Cia mheud eucorach a chuir thu dhan phrìosan? Mar 100 no rudeigin. Air a bhith doirbh, ach air a bhith soirbheachail. Tha mi air a bhith seo airson mar 10 bliadhna no rudeigin. Carson a tha thu air a bhith cho soirbheachail? Uill, tha mi dìreach math air an obair agam. Tha mi dìreach math. Ò, uill, glè mhath. Sin thu fhèin, ach dè an case a bu duilghe? Uill, tha aon case a' seasamh a-mach gu mòr. 'S dè an case a tha sin? A bheil fios agad cò bh' anns a' chorp? Yep, 's e Diarmad MacLeòid a bh' ann. Ciamar a bha thu eòlach air? Uill, bha sinn ag obair còmhla anns an stèisean phoilis. Ò, dhìochuimhnich mi. An robh thu eòlach air taobh a-muigh an stèisean phoilis? Cha robh really. An deach sibh riamh a-mach air a chèile? Dè seòrsa ceist a tha sin? Innis thusa dhòmhsa. Seall, chan fhaigh sibh. A bheil seo sàbhailte? Ò, tha, na bi cho gòrach, tha mise seo. Seall seo. Hey! Gabh às, cuiridh mi sa phrìosan sibh. 'S math a rinn sibh. A-mach à seo. Uill, madainn an-diugh chuir cuideigin fòn a-steach gu na poilis a' cantainn gun do lorg iad corp san abhainn ann an Dùirinis. Chan eil fhios againn cò rinn e fhathast, but gheibh sinn a-mach. Ò, mo chreach, tha mi cho duilich sin a chluinntinn. Saoil carson a bhiodh cuideigin air sin a dhèanamh, agus carson ann an Dùirinis? Chan eil fhios againn fhathast, but tha an luchd-forensic ag obair gu trang, coimhead air an corp. Ò, feumaidh mi falbh, tha mi a' ruith air dheireadh airson agallamh le DI MacLeòid. Ò, uill, chan eil fhios agam, mi a' gabhail an naidheachd. An cuala tu dè thachair? Ciamar nach cuala tu? Dè? Tha mi an seo ann an Dùirinis far an deach corp a lorg an-diugh. Seo an rud as miosa a thachair riamh san sgìre. Saoil cò rinn e agus carson. Ach, fuirich. Mi a' ruith air dheireadh airson agallamh le DI MacLeòid. Ò, uill, chan eil fhios agam, mi a' gabhail an naidheachd. Thusa! Memory card. Tha mi an seo taobh a-muigh stèisean poilis a' Chaoil. Tha sinn dìreach air cluinntinn bhon t-Àrd-Inspector MacArtair. Mhol e poilis na sgìre airson an obair mhath a rinn iad anns an suidheachadh fìor dhuilich. Bidh thu toilichte gun do rinn thu seo. Ach carson a rinn thu e? Ma dh'innseas mi dhut, tha fios agad dè dh'fheumas mi dèanamh.